Itindene gicigo mbunge kia Igembe South ni bonanitie kugwirua kwao ni ndiunga ya rua ya kiama kia DCP Nteere, baugite ndiunga iu ni abaere kanya gake ga kwaraniria na gucokaniria kanyua mantune jegie utongeria buria burio. Akari baba bagita na mbere na kuuga kwithirwa kuri na rutere ruregani na thirikari ruri na uchamba ni untu butethagia muringi kura akomba kwithirwa akiritirwa ngugi ni thirikari. Ni turia tukumenyithua ni mwandiki wetu wa nteto wa kuuma nteere iji. Naro munasemaje? Nteerene cia Athiru Gaiti, Igembe South, kuri kumwe atongeria ba kiama kia DCP barariungite. Akari bariuga ni bakugwatana nabo gutigira bagusukuma oome Rais Ruto na atongeria bangi baria bari mathagune jawe, tontu batina cia baria babathurire niu bia waki bakuremeria. Mariitwa akwa mbitagwa Sota Mbere biu, twina kwirua kunene mono nontu bwa mutongoria wetu Rigathi wa Gachagua, nontu bwa kiama kia DCP, uria bari na ndiunga inene rutere rwetu rwa Athiru Gaiti ward, nontu baregire na tubapokea bwega sana, netu twabapokea nontu bwa bura thirikari yandi kinya imwe baragana wita na mbere utujuri iria cionthe bethire na mbere baita na mbere utwa kuma 2022. Uu nontu bwa thirikari iji ni yete ya urongo, na ni yete thirikari ekuua bati kuujuria. Ibu tontu twina maruru nabo, ibu tontu nkwira Rigathi wa Gachagua bena president Mithika Linturi, ibainyirie uu Kenya yonthe, na wamwe na Meru, nontu twi nyuma yoo, na raundi ii ndi na uma saliti bara bonthe batumite tukethira mwananchi atekuritirwa ngui twabenga. No batwi katue thai kiwanta mpuri, anche batu Athiru twonere thina, turakuija maoro yonthe twandamanite nontu bwa njira yetu, tukerwa njira ino ijite wikirwa rami ruari uju itwabutire jau. Mutongoria wetu Gachagua, nontu narombe wiki Athiru Gaiti kana Meru County, eyite na kiama kia one term, ena Mithika Linturi uria umwendete ke ngavana, uria utina muntu wa mupinga kinya umwe, na kinya kwethira bario batina maono yetu jaria yoteje Mumiru. One term bakauga nibu watho. Kwaria uma, uma mantu a miraa, jaria Gachagua arariririe bena Mithika, iyo yeya uma, nontu gatero mbere indwale na ana ba Ruto, nontu Ruto riria twamutarire, atwirire tumwe mieri ili akiu, na tumwe mieri ili makatero yonthe yaeta, lakini after mieri ili iguthira ina, makatero jaria ringi jaracemba Ruto, jareya nyuma kiwe, yamonia miraa kibi yona, ibu tontu betire, makatero aya yamuritana wika ndwale au, bena ana ba Ruto. Ibu tontu ukona murimi bwari atomba kuthomethia mwana, ibu tontu ukona murimi bwari ura uritangwe kila akaritira na thina, ationa kinya bia kuria na bia ucokia mwana oke cukuru, nontu bwa katero uu witwa Ndwale na ana ba Ruto. Uu nontu Ruto i murongo munene, ikuromba Amiru, tafadhali, ngwataniro yetu, baria bakureta kuria na kunywa, ikio tuma tuyo ucenjie musimamo jwetu jwa kura. Turenda kwiringa uria turonerua oro Kalau ikiringwa. Ati murauga atia? Dennis Mugendi, Weru Njuma, Igembe South, County ya Meru.